Tuan Karman, usia 40 tahun, di ruang Cempaka Rumah Sakit Kusuma Husada. Mengeluh sesak saat, batuk berdahak sulit keluar, terpasang O2 nasal kanul 2 LPM, terpasang infus RL 30 TPM, TTV tekanan darah 120/85 mmHg, RR 28 kali per menit, suhu 37,5 derajat Celcius, nadi 100 kali per menit. Bila batuk, usaha yang dilakukan Bapak Karman, beli obat di warung, keluhan sejak 1 minggu yang lalu. Selamat pagi Bapak. Selamat pagi. Benar ini dengan Bapak Karman, usia 40 tahun? Ya. Saya cocokkan dulu dengan geleng pasiennya dulu ya Bapak. Permisi. Baik, benar ya Bapak dengan Bapak Karman usia 40 tahun. Bapak, saya di sini dengan perawat Novita Mayangsari yang bertugas di shift pagi hari ini hingga pukul 2 siang nanti ya Bapak. Baik, sesuai dengan catatan keperawatan Bapak, hari ini dan jam ini Bapak akan melakukan tindakan yang namanya batuk efektif Bapak, di mana nanti tujuannya adalah untuk mengeluarkan dahak Bapak secara maksimal. Kemudian untuk prosedurnya nanti Bapak bisa melakukan tindakan ini dengan berbaring atau dengan duduk jika Bapak mampu duduk sendiri. Dan kemudian nanti saya akan mengajarkan Bapak teknik batuk efektif. Kemudian Bapak bisa mengikuti aba-aba dari saya nanti ya Bapak. Jadi begitu Bapak, bagaimana? Apakah Bapak bersedia? Ya. Baik, bersedia ya Bapak. Apakah ada yang ingin ditanyakan dulu Bapak? Tidak. Baik, jika tidak ada, langsung saja saya mulai ya Bapak. Baik Bapak, untuk yang pertama Bapak minum air hangat terlebih dahulu ya Pak. Ya. Silahkan Bapak. Baik, sudah cukup ya Pak. Kemudian saya akan ajarkan teknik relaksasi nafas dalam terlebih dahulu ya Pak. Baik, untuk yang pertama Bapak letakkan satu tangan Bapak di dada seperti ini. Kemudian satu tangan Bapak di perut seperti ini ya Pak. Kemudian punggung tetap lurus dengan pandangan lurus ke depan seperti ini ya Pak. Kemudian tarik nafas dari hidung selama 3 detik atau 3 hitungan dari saya. Dan Bapak rasakan mengembangnya perut Bapak. Kemudian Bapak tahan nafas Bapak selama 3 detik atau 3 hitungan. Kemudian Bapak hembuskan atau buang nafas Bapak melalui mulut seperti bersiul ya Pak. Jadi mulutnya terbuka selama 3 detik atau 3 hitungan dari saya. Dan Bapak rasakan mengempisnya perut Bapak. Begitu ya Pak? Apakah Bapak ngerti? Ngerti. Baik, silahkan Bapak untuk memulai. Jadi satu tangan Bapak di dada dan satu tangan Bapak di perut ya. Kemudian pandangan lurus ke depan Bapak. Ya. Terus kemudian Bapak ambil nafas 1 2 3, tahan 1 2 3, hembuskan Bapak 1 2 3. Jadi seperti itu ya Pak. Saya pasang pengawasnya dulu ya Bapak. Kita lakukan 2 kali lagi ya Bapak. Tarik nafas 1 2 3, tahan 1 2 3, kemudian hembuskan 1 2 3. Ya, baik. Baik, kemudian ini yang terakhir ya Bapak. Jadi nanti Bapak yang terakhir hitungan ketiga Bapak batukkan dengan kuat ya Bapak. Ya. Baik. Ambil nafas 1 2 3, tahan 1 2 3, batukkan Bapak. Baik, seperti itu ya Bapak. Jadi tindakannya sudah selesai. Saya rapikan dulu ya Bapak.
Jadi begitu Bapak, apakah apa yang Bapak rasakan setelah Bapak melakukan batuk efektif ini? Lebih lega. Lebih lega, merasa lebih nyaman ya Bapak? Ya. Baik, jadi begitu Bapak, jadi tindakan pada hari ini sudah selesai ya Bapak, dan nanti 1 jam lagi saya akan datang ke sini untuk memberikan obat siang kepada Bapak. Apakah ada yang ingin ditanyakan dulu Bapak? Tidak. Baik, jika tidak ada, saya mohon izin ke ruang perawat dulu. Jika Bapak membutuhkan saya, silahkan Bapak menekan tombol perawat, atau tidak Bapak bisa meminta keluarga untuk memanggil saya di nurse station ya Bapak. Ya. Baik, saya akhiri dulu ya Bapak. Terima kasih.